man bandu kam kerina Mamre kekelengen kami i ja pe kam ringan. I bas minggu enda tole kita ipersingeti arah Kata Dibata si jadi bahan PA Mamre i bas minggu enda. I bas kita menaken kari ngerenungken kata enda, mari sipindo lebe gegeh man Tuhan i bas pertotonta, ras kita ertoto. Bujur ikataken kami, Tuhan, Kam tetap nemani geluh kami. IberekenNdu kesempaten man kami i bas paksa enda ngerenungken sebagin KataNdu. Ajari kami ngertiken ras pepanken KataNdu e ku bas kegeluhen kami. Endam pengarapen dingen pertoton si iendesken kami i bas Kristus kami reh ku lebe-lebeNdu. Amin. Kata Dibata sebagai palas renungen i bas kita ngikuti PA Mamre i bas minggu enda, mari sibuka erpalasken 1 Petrus pasal 2, iogeken kami erpalasken ayat 13 seh ku bas ayat 17. Kata enda iogeken kami man banta kerina. Erkiteken Tuhan, patuhlah kam nandangi kerina pemerentah i doni enda, subuk nandangi raja, pemerentah si meganjangna. Bage pe man gubernur-gubernur si itugasken raja guna ngukum kalak si erbahan jahat ras muji kalak erbahan si mehuli. Sebab sura-sura Dibata e me kap gelah arah perbahanenndu si mehuli, ipesinikndu kalak bodoh si luam cakapna. Nggeluhlah bagi kalak bebas, tapi ola bahan kebebasenndu nutupi si jahat, tapi nggeluhlah bagi budak Dibata. Mehamatlah man kerina manusia, kelengilah temanndu si sada kiniteken, erkemalangenlah man Dibata, janah mehamatlah man raja. Cibarendam Kata Dibata sebagai palas renungen i bas PA Mamre i bas minggu enda. Salam sehat, salam mejuah-juah man bandu kam kerina Mamre kekelengen i bas Tuhan. Minggu enda si jadi tema si ibereken man banta erpalasken kata si enggo ndai iogeken kita, emkapen nggeluh bagi kalak merdeka. Sada hal si tetap enda situriken, sibelasken, sinyataken i bas kegeluhenta emkapen bujur man Tuhan Dibata. Sebab i bas Ia menganugerahkan kemerdekaan man bangsanta enda, tentuna enda pelin-pelin perkuah atena si iberekenNa man bangsanta Indonesia. Jadi, ngerana kita soal kemerdekaan, tiada kasih tanpa pengorbanan. Jadi, melala kal pengorbanen-pengorbanen para pendahuluta lako banci merebut kemerdekaan e. Tapi sada hal si idah i jenda emkapen, uga arah pengorbanen Anak Dibata, e me Yesus Kristus si enggo mereken diriNa guna memerdekaken kegeluhenta sebagai kalak si tek nandangi Dibata. Jadi adi sinen daripada tujuan kemerdekaan si enggo iberekenNa ku tengah-tengah kegeluhenta, gelah kegeluhen si enggo merdeka e terhapus min i bas kegeluhenta biak-biak penjajahan, termasuk enda masalah diskriminasi, masalah ketidakadilan, masalah kemiskinan, bahkan masalah kelatarbelakangen enda terhapus min i bas kegeluhenta ras si debanna terwujud sebagai pesan daripada kemerdekaan si ialoken kita. Guna terdauhen, mari sinen pesan daripada teks 1 Petrus 2 ayat 13 seh ku bas 17 enda, si mengingatkan kita, ise kin kita enda selaku kalak si enggo merdeka i adep-adepen Tuhan. Sada hal lebe, i jenda isingetken Petrus emkapen ia mereken pedah-pedah. Pedah-pedah enda tentuna terarah ku bas uga tuntunen kegeluhen si mereken tatanan kehidupan, bagaimana kita merefleksikan identitas kita sebagai kalak si enggo merdeka. Sebab kemerdekaan e enda la terlepas i bas kekelengen Tuhan si iberekenNa man banta. E maka kai nina Petrus i jenda, guna banci kita merefleksikan kemerdekaan itu di dalam hidup kita, sada hal lebe si la banci lang harus silakoken emkapen, kita harus memelihara dan merawat kemerdekaan si enggo sialoken e, gelah banci kita nggeluh bagi kalak merdeka. Adi labo sirawat, labo sipelihara, banci saja kita tetap sebagai orang terjajah nggeluh i bas paksa si genduari enda. Jadi poin pertama si ikataken Petrus i jenda emkapen, nggeluhlah kam sebagai warga negara yang baik. Artina, warga negara yang baik itu i jenda ibabai kita tunduklah kepada pemerintah. Pemerintah si ituriken i jenda, baik raja ntah kaisar, harus kam tunduk man bana. Artina ketundukenta enda patuh kita nandangi koridor aturan-aturan yang diberikan oleh pemerintah kepada kita. E maka si peduaken ikatakenna i jenda, e me harus kegeluhenndu bagi kalak merdeka. Artina enda kegeluhen kalak si enggo merdeka tidak menyalahgunakan kemerdekaan itu dengan menutupi kejahatan-kejahatan pribadi si ilakoken manusia. Jadi kegeluhenta harus sicidahken bagi kalak si merdeka. Kita harus bersama memerangi kejahatan, harus mewujudkan keadilan, harus mewujudkan cinta kasih Kristus sebagai dasar kemerdekaan yang kita terima di dalam hidup kita. Kai kin arti merdeka i bas kegeluhenta? I jenda ikataken Petrus i jenda merdeka adalah nggeluhlah kam bagi sekalak suruh-suruhen Dibata. Ketika dia bekerja untuk manusia dan bekerja untuk Tuhan, ada keseimbangan yang baik yang dia wujudkan dari pekerjaannya. Sebagai suruh-suruhen Dibata, dasarna i bas ndahiken e, ndahiken dahin e payo, erkiteken erkemalangen ia man Tuhan. Jujur, terteki, bertanggung jawab, ras si debanna teridah i bas kegeluhenna. Ras kemerdekaan itu bisa juga diartikan adalah setia kepada negara, ras setia menghormati, ras pe peduli man kalak si deban. Jadi, hidup sebagai orang merdeka, setia kepada negara, setia kepada Tuhan, menghormati aturan yang diberikan oleh negara, dan menghormati aturan yang diberikan oleh Tuhan, dan tetap peduli nandangi orang lain. Artina e lit keseimbangen i bas makeken kai si iarapken Dibata man banta sebagai orang yang hidup dalam kemerdekaan. Jadi enda me kerinana nina Petrus harus kita miliki. La banci bene bas kita nari. Sebab kai enda penting, banci sibandingken kai nina Yesus Kristus i bas Matius 22 ayat 15 sampai dengan 21. Kai si ikataken Yesus i jenda? Nina, "Kai tanggung jawabndu sebagai warga negara, berikanlah tanggung jawabndu kepada Kaisar. Adi e kin harus ipeseh, ras bereken ka tanggung jawabndu man Dibata, selaku kam kalak si enggo ngaloken kekelengen Dibata." Artina tetap enda jadi sada keseimbangan si tetap sijaga ras siwujudkan kai tanggung jawabta. Jadi hak ras kewajiban mere man manusia, mere man Dibata, mere man negara enda teridah i bas warga negara yang sudah hidup dalam kemerdekaan. E maka kai kin tanggung jawabta man negara? Ya, tentuna enda menuruti hukum-hukum negara rikutken ketetapan si berlaku, nggalar pajak kita ras si debanna. Kai ka enda tanggung jawabta man Dibata? Salah sadana ikataken menuruti hukum Allah, yaitu mewujudkan cinta kasih Allah. Pake e sebagai identitas, sebagai kalak si erkiniteken i tengah-tengah bangsa, i tengah-tengah masyarakat, i tengah-tengah bangsa ras negara enda terwujud buktina kita kalak si erkiniteken. E maka tole pe ikatakenna i jenda, kiniteken harus nyata i bas tatanan sosial ras kegeluhen bersama. E la banci bene bas kita. Kegeluhen kalak si erkiniteken e labo banci mengesampingken kegeluhen bernegara. Ras pe kegeluhen kalak si erkiniteken e la banci mengesampingkan kehidupan sosial. Lit enda keterkaitenna kerinana. Jadi ula kari sikataken, "Ya, aku kalak si erkiniteken, labo perlu aku ngurusi negara, labo perlu aku patuh man pemerintah, man Dibata saja nge aku patuh." Payo. Relevansinya kita patuh kepada Tuhan, kita harus menghargai orang lain, termasuk para pemimpinta. Bagi kataken Yesus i bas Matius pasal 22 ndai. Jadi alu litna kata enda Mamre, lit dua penungkunen si jadi bahan diskusi i bas PA Mamreta minggu enda. Si pertama, perbahanen-perbahanen kai saja nge si harus silakoken, sicidahken selaku kalak Kristen si patuh dingen erkemalangen man Dibata, rikutken oratenta wari enda? Tentuna kita sebagai warga negara banci sirefleksiken masa-masa pandemi enda. Dalam hal apa kita patuh terhadap apa yang diaturkan oleh negara? Sada lebe nina masa-masa PPKM enda harus kita bisa menahan diri. Ula kita pulung-pulung skala besar, harus kita make masker. Ras si deban e salah sada, kalau kita ikuti itu berarti kita patuh nandangi kai si ibereken ultimatum arah pemerintahan i bas negaranta enda. Ini contoh kecil, tandana kita mehamat man bana. Sebab kai si iberekenna enda menyangkut keselamatenta ras-ras kerina. Sebagai kalak si erkiniteken, kitalah pelaku utama untuk mensukseskan program pemerintah. Si peduaken, kai nge tantangen, hambaten si erbahanca rusur kita langa ngasup nggeluh merdeka, bebas selaku anak-anak Dibata, khususna i bas jabunta ras negaranta enda? Tantangen nina megati la terkendaliken dirita. Kita tidak bisa menguasai diri kita. Sebab tantangan yang utama adalah ketika kita bisa berdamai dengan diri kita sendiri. Adi e enggo banci silakoken, apapun yang terjadi di luar diri kita, diri kita lebe enggo banci jadi pelaku, mensukseskan, mendukung kai si harus silakoken, termasuk enda i bas negara, bage ka pe i bas jabunta. Jadi uga kita banci enda mengendaliken dirinta sendiri, gelah banci kula ras tendinta enda sada pengangkanna kerna kai si harus silakoken. Jadi apa yang dikatakan oleh mulut, ia nina perukuren. Jadi enda harus dipelimbarui dengan hal yang baik, rikutken uga kata Dibata si jadi renungenta i bas minggu enda. Selamat mengikuti PA Mamre, man bandu kam kerina Mamre. Mari saling melengkapi kita i bas PA Mamre minggu enda, kiranya Tuhan Yesus memberkati kita kerina. Ras kita ertoto. Bujur ikataken kami, Tuhan, kataNdu jadi ulu gegeh, penyemangat man kami gelah kami makeken kemerdekaan alu payo, baik i tengah-tengah bangsa ras negara kami, bage pe i bas jabu kami, bage pe i tengah-tengah gerejaNdu i bas doni enda. Enda me pertoton ras pengarapen kami man baNdu, i bas Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amen.